Inkonzo yophapho yoMzantsi Afrika iSAA ngamafuphi iqalisile untingela isibhakabhakeni kwakhona emva kokumiswa kunyaka ophelileyo. It's a proud moment to be up again. It's a show, it's a sign of hope. It shows that you can be on the ground, but you can be up there in the sky again. Ngale ntsasa iinqwelomoya ehamba phakathi kwe-Rhawuti neKapa iqalisile ukuthutha abakhweli. Ukanti ezinye iinqwelomoya ziquka ezintingela eKinshasa, eDemocratic Republic of Congo, eLusaka yaseZambia, eMaputo yaseMozambique nase-Accra yaseGhana. For us to produce a new airline that's coming to serve our country, to create jobs, especially amongst the youth, to create economical wealth as we start reaching out to those countries that need economical trade with South Africa. iSAA ibisele inqumamise inkonzo yayo kwisithuba sonyaka ngenxa yokufakwa ngaphansi kwenkqubo yokuhlangulwa kwamashishini asebugqwayibeni. Le nkampani yahlengahlengisa nabasebenzi ngenxa yeenzingo zezimali nokuthwaxwa kokumiswa kwentshukumo ngenxa yogilikanqo obhubhane wentsholongwane icorona. I'm hoping that seeing as they are taking off today, they'll be able to have a working call center or avenue that we can follow to get answers out of them. Because I think when they start flying, we can maybe even try and go to an office or a kiosk or wherever just to try and get a solution to our problem. Kwinyanga yesilimela uJuni walonyaka urhulumente wabhengeza ukuba uthengise izabelo ezingaphezulu kwesiqingatha kwinkampani iTakatso Consortium kwisivumelwano esingekaqukunjelwa.